Center. Sa lado nasyonal, informasyon na may saro kataong nagadaan sa pagrapado kan bagyong Pipito sa Camarines Norte, ikinamundo ni Marcos. Road clearing operation sa mga naapektaran kan bagyo tinutukan kan PNP. 24 truck na kargado nin mga relief goods nagbiyahe na pa Sirindigdi sa Bicol. Sanggatos anyos na si dating Senate President Juan Ponce Enrile tatawan in honra sa Senado. Sa ibang nasyon, US President Joe Biden may go signal na sa Ukraine na gamiton ang long-range missiles kan Amerika kontra sa Russia. Baretang Sports, Cleveland Cavaliers padagos sa pagibunin istorya sa NBA matapos umabante sa kartang 15-0. Detalles kan Bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Nakamtan kan Catanduanes ang zero casualty goal matapos na rapason ni Nusto kan uminaging bagyong Pipito, partikular na sa northern parte kan probinsya. Inan kinonfirmar ni Governor Buboy Cuha sa entrevista kan DCGB News kung saan ipinareo niya ang Super Typhoon Rolly kan 2020 na tuminama man sa isla sa bagyong Pipito kanakaaging Sabado sin Domingo kung saan 7 oras sindang kinorokuso nin makusog na paros na may kasabay pang pagbagsak nin uran. Sinabi kan gobernador na pasabol na ang mga tanampo pasasiring sa mga lugar na matidig na apektaran kan bagyo, siring kan Karamuran, Bagamanok, Pandan, Viga, Asinibapa. One way traffic sana ang tinampo pero nakakalusot na ang kabus na klase ng vehikulo tanganing magdaranin ayuda. Kasabay kani nangapodan ang gobernador nin donasyon o tabang na hardware materials araw kan SIM, pako, coco lumber, plywood, asinibapang housing materials para maitugdok giraray kan mga apektadong pamilya ang sindang nagkagarabang mga harong asin makabangon sa sendang probinsya. Nag-abot ang sarong C-130 cargo plane sa Virac Airport kan Catanduanes daraan sobra sa 1,000 family food packs kan DSWD hale sa Mactan, Cebu. Sigon sa Philippine Air Force, may tulong flights an sa indang C-130 planes kasuhapon sa Catanduanes para magdara nin relief goods. Nagkumit ang Philippine Air Force na ipapagamit an sa indang Black Hawk helicopters asin C-130 cargo planes sa relief operations sa Catanduanes, pati naman sa aerial damage assessment. Ang sarong Black Hawk kayang magdara nin sobra sa 300 na food packs, mantang 1,300 na food packs naman ang kaya kan C-130. Nagpapadagos ang relief distribution kan Catanduanes. Sigun kay Gobernador Boboy Cuha matapos magrapado ang bagyong Pipito, padagos ngunyan ang distribusyon in ayuda partikular na sa mga grabing naapektaran na lugar na cleared na ang dalan. Sinabi ni Cuha na sarong aldaw pa sana lagpas 2,000 pamilya ang natawan in food packs mantang de pakasabay ang mga donasyon asin tabang sa mga organisasyon asin foundation. Sa pag-abot kan mga donasyon halay sa gobyerno nasyonal, pribadong ahensya asin ibapa, naglalaom si Cuha na magiging mas possible na ang mga dalan lalo na ang pasasiring sa northern parte kan probinsya para ma-deliver ang mga ayuda sa lalong madaling panahon.
Siniguro kan Department of Social Welfare and Development ang makaskas na tabang sa mga pamilyang naapektaran kan bagyong Pepito sa probinsya kan Catanduanes. Ini ang ipigpromisa ni DSWD Secretary Rex Gatchalian kasabay kan pagbisita sa probinsya kasuhapon kung saan enot nang nakahanda ang 10,000 na mga family food packs ang nakapreposisyon bago ang bagyo asin dugang na 45,000 na family food packs ang maabot sa Sabado. Sa pakikipaghuro ni Gatchalian kay Governor Joseph Cua, asin mga miyembro kan Regional Disaster Risk Reduction and Management Council Bicol, sinabi kaini na ang tabang an magpapadagos sagkod na ini ang kaipuhan. Kasabay kaini mataumanin pinansyal na asistensya para sa mga nadistrosong harong bilang pagsunod sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ipinaabot man ni Gatchalian ang pagrekomendar o ang pagkomendar ni PBBM sa ginibong preemptive evacuation efforts kan probinsya asin mga lokal na gobyerno para marealisar ang zero casualty. Matatandaan kan Nobyembre 16 kan maglandfall ang Super Typhoon Pepito sa Catanduanes na naapektaran ang 40,000 na pamilya sa bilog na probinsya. Mientras tanto, padagos ang pagpapaabot ng tabang kan DSWD Regional Office bilang kasimbagan sa mga pamilyang naapektaran kan Super Typhoon Pepito. Nagdistribuir ang DSWD ng 283 na family food pack sa barangay Salvacion, Tabaco City. Nagpaabot man ng tabang ang DSWD sa 93 katawo na enot ng naalaom sa Tabaco National High School sa nasabing syudad. Padagos man na nakikipagtabangan sa mga local government units ang DSWD para sa iba pang kaipuan na suporta para sa mga naapektaran na pamilya kan bagyong Pepito. Inakomodar kan mga private resorts sa Calaguas Island sa Vinsons, Camarines Norte ang mga nag-ebakwar na mga residentes kung kaya nakaligtas ang mga ini sa rapado kan Super Typhoon Pepito. Ini ang kinumpirmar kan Provincial Information Officer kan Camarines Norte na si Sara Aviado. Sinabi niyang dahil hababa ang lokasyon kan mga eskwelahan sa Calaguas kung kaya ginibong evacuation centers ang mga tourist destinations asin mga private resorts sa lugar. Sangunyan, kadaklan kan mga lugar sa Calaguas, ang daing kuryente asin signal. Uminabot man sa 22,643 na pamilya o 77,540 na individual ang naapektaran kan bagyong Pepito sa Camarines Norte. Mapadara nin 1 milyon na kantidad nin health logistics augmentation ang Department of Health Center for Health Development sa Catanduanes na grabing renapado kan uminaging bagyong Pepito. Kaibanan sa mga ipapadara sa isla ang mga bulong, jerrycans, hygiene kits, collapsible water container, breastfeeding kit, aqua tubs, chlorine granules, disaster relief tents, body bags, water tanks na siniba pa. Enot kani nagtaon naman ng serbisyo medikal asin health commodities ang DOH sa mga evacuation center asin mga lugar na apektado kan bagyo. Nagkondukta naman ng health assessment asin consultation sa mga nag-evacuar na pamilya sa Albay, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Sorsogon asin Masbate. Kibaran sa mga pigtututukan ninda ang pagtaonin nutrition check-up sa mga bados, aki, senior citizens, person with disability sa iba-ibang evacuation center. Pinaromdom kan DOH Bicol sa publiko na tulos na magpakonsulta in kaso may namamatian na simptomas asin mantineron na malinig ang kapalimutan para maibitaran ang man klase nin helang. Ipig-anunsyo kan Civil Service Commission Bicol na ang aplikasyon para sa March 2025 Career Service Examination Pen and Paper Test o CSEPPT sa Catanduanes ipigbalyo sa Nobyembre 25 ngunya na taon. Ang pagbabago kan schedule kasunod ka naging epekto kan Super Typhoon Pepito sa probinsya. Dai nakaipuhan pang magrehistro ang mga aplikante hale sa Catanduanes sa New Normal Wait List o Enlist system dahil ang aplikasyon magiging manual sa paagi kan pagsumite kan sa indang accomplished
CS Form 100 sa CSC Field Office, Catanduanes. Magpuon sa bagong petsa kan aplikasyon. Pwedeng i-download kan mga aplikante ang CS Form 100 sa opisyal na link sa cseppt-rex.com. Pig-inganyar ang mga aplikante na sunodon ang mga regulasyones kan CSC para sa marhay na proseso kan aplikasyon. Nagkakagawa ng invalidation ang Police Regional Office 5 sa mga opisina kan pulisya na nadestroso kan bagyong Pipito. Sigun kay PNP Bicol Regional Director Brigadier General Andre Dizon, mayor na nadanyaran sa panahon kan kalamidad ang Catanduanes kung saan para sa mga establishmento igwaman ni nagkaparang service vehicle nadanyaran. Ipigpapasalamat man ni Dizon na daing na diskwedo ng mga pulis sa nasabing kamugtakan kan panahon. May restanto nakatalaan man na magbisita si Dizon sa Catanduanes para mailing ang sitwasyon kan mga personahes pati na kan mga hipatura nin pulisya. Gigibuhon ang Annual Parish Pastoral Councils o PPC gathering sa Disyembre 7, 2024 sa Legazpi City Convention Center sa Diocesan Circular No. 38 Series of 2024 na ipinaluwas ni Obispo Bong Bailon. Papanginutan ang aktibidad kan Diocesan Council of the Laity o DCL. Ang nasabing aktibidad susug sa temang reflection, fellowship asin commitment renewal. Parte kan aktibidad ang medical and optical outreach programs, group discussions, talks asin banal na misa. Magkakaigwaman ng solidarity fee na 2,000 pesos ang kada parokya bilang suporta sa nasabing aktibidad. Iyan ang primero kaptang kan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Thank you Kong Joey Salceda, habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya, pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba, Kong Joey Salceda. Highest rating approval, ang sa tuyang congressman. Albayahes ang atang lahat, Kong Joey Salceda. Albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead ang lahat, oh. Kong Joey Salceda. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Si PM Imperial sa pagserbisyo ay the best po pakaidto. Namatay ang tao sa iyang pagserbisyo sa tercer distrito. Asikang gabos ng mga kulanggenyo. Si PM Imperial kasurug ta sa pag-uswag ng satong banwa. Magayon na proyekto asin programa ang padagos na winawaras niya. Digdi sa pulang ginabanwaan ta. Gabos na kulanggenyo pinapadaba siya. Mahigos matinabang malalaoman pa. Siyang leader na kaibuhan ta. Infrastruktura, agrikultura, tabang sa mga paraoma. Masalud na programa para sa gabos. Serbisyong Imperial Provinces at mga boss. Si FEM ang kasulog ta sa pag-uswag ng satong banwa. Si FEM mura ng iba. Serbisyong Imperial malalauman ta. Si FEM Imperial na patagos ang pagserbi sa banwa kang
Imperial, termina niya tong malalaong. Si Pem Imperial na pagdabaan ko lang. Te, pabili po ng 2 Nor Chicken Cubes. O, eto. Ha? Isa lang po to ah. Doble yan. Ang Nor Cubes ay may doble-doble. Nor Cubes doble. 2 for 10 lang yan. Sulit na sulit. Mapapaulit. Nor Cubes doble pack. Ang sarap-sarap ng doble-doble with Nor Cubes Doble Pack. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Also available in pork. Promo lasts from January 2, 2024 to January 1, 2025 per DOH FDA CRR permit number 1589 series of 2023. Pack na pa! Nor Cubes. May double pack na. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Available in chicken and pork. Bili na sa suking tindahan. Kahit mawis blooming bango sa Surf Fabcon. New Surf Fabcon Fresh and Bloom. May 3 times amoy pawis shield. Kaya, Kahit mawis blooming bango sa Surf Fabcon. based on lab test and select fabric versus detergent powder only. Surf! Mga angkol, nataday ka pa nagbabuhat sa higdaan. Sobra sa OT, sobra sa inuman, sobra sa karaunan. Nako, sa edad ta, pag-arog kayan ang lifestyle, sobrang maluya ang immune system. Baad maging hirilangon. Ang kaipuan ta mga angkol, so daily supplement na kayang tabangan magpakusog nin immune health. Mag-Immune Pro oral daw. Pag-abot sa Immune Health, ini ang Pro. Tan Immune Pro sana, ang pigamitan in Zinc Plus Technology. Tabang para bilog ang makukuamong proteksyon with proper diet and exercise. Okay ang Immune Health kontra sa helang. Kaya, oral daw, magtiwala sa Pro. Immune Pro. Siyempre, sabayan in proper diet and exercise. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of Immune Pro. Asin pag-igwang na mamatean, consult your doctor tulos. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Detalles kan barata sa lado nasyonal. Ikinamundo ni Presidente Bongbong Marcos na igwang na restrong casualty dalan sa bagyong Pipito sa Camarines Norte. Sinabi kan Presidente na makamundo ini dahil para sa iya ang sarong numero na nagadan bago pa man giraray magayon. Siya man maray na senata bako kasing kusog kan enot na pigdalauman ninda asin kinakatakutan ang dinarakan bagyong Pipito. Pinasalamatin na Marcos ang gabos ng mga local government units asin mga ahensya ng gobyerno na nagtrabaho para maiwasan ang grabing epekto kan bagyo. Pinasalamatan man kaniyang publiko na nakipagkooperar o ginibo ang parte ninda para maging madali ang gabos sa pagsimbag sa sitwasyon. Matapos magsalbar nin buhay sa paagi kan preemptive evacuation dahil sa bagyong Pipito, road clearing operations naman ang pinagtauanin atensyon kan Philippine National Police o PNP sa mga lugar na rinapado kan bagyo. Sa Roan probinsya kan Catanduanes, nagrabing naapektaran kan bagyo kaya nagkondukta nin clearing operations ang mga pulis sa mga major roads kan Banwaan kan San Andres. Hinali ninda ang mga natumbang kahoy asin mga nagkawaragas na parte kan harong. Nagkondukta man nin clearing operation ang kapulisan sa Vinsons, Camarines Norte, asin iba pang lugar sa Camarines Sur, partikular sa mga lugar na harani sa dagat. Apwera sa Region 5 na tinamaan nin bagyo, nagsentro man ang puwersa kan PNP sa Region 2. Na apwera kay bagyong Pepito, dati naman na rinapado kan mga nakaaging bagyo. Nagtabang ang mga pulis sa clearing operations sa major roads sa Madelia, Quirino, asin Santa Fe, Nueva Vizcaya para maagihan ini kan mga motorista.
Meron tanto naghali na sa Kamara de Representantes kasuhapon ang 24 truck na kargado ng mga relief items pasisiring sa Kabikolan. Sigun kay House Speaker Ferdinand Martin Romualdez, ang mga relief goods dadarahon sa mga renapado kan magkakasunod na bagyo sa Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, asin Catanduanes. Ang padarang relief goods parte kan Tabang Bicol, Tindog, Oragon Relief Initiative. Kaya ba naman sa inisyatiba ang pagtaonin 750 milyones pesos na kantidad nin cash assistance erarom kan assistance to individuals in crisis situation o AX program kan Department of Social Welfare and Development sa sobra sa 150,000 na beneficiaryo. Ilalang serman ang mini Bagong Pilipinas Serbisyo Fair para makapagtaon ng serbisyo sa mga iba-ibang ahensya. Gigibon ini sa Nobyembre 21 sa Jesse Robredo Coliseum sa Naga City, Cavite Sports Complex sa Pili, Camarines Sur, asin BU Pulangi Campus Gymnasium sa Pulangi Albay kung saan tig 10,000 pesos ang pigdalauman na beneficiaryo sa kada lugar na naunambitan. Pinuuna na kan Department of Justice o DOJ ang investigasyon kay dating Presidente Rodrigo Duterte matapos ang sa iyang mga pahayag sa pagdangog kan House Quad Committee sigon kay Justice Secretary Jesus Crespin Remulla. Sigon kay Remulla, ini ang pigigibo kan task force na kumpwesto nin mga prosecutor as in National Bureau of Investigation o NBI agents para imbestigaran ang extrajudicial killings na pigkokonektar sa drug war ni Duterte. Sigon pa kay Remulla na gusto niyang magkaiba ang mga kasong isinaangat sa ICC asin ang mga kasong isinaangat sa Korte kan Pilipinas. Dagdag pa kaini na pigaadalan maninda ang applicability kan international humanitarian law. Barata hali sa ibang nasyon, tinugutan na ni US President Joe Biden ang Ukraine. Nagamito na ang long-range missiles na itanao kan Estados Unidos para sa pag-atake sa Russia. Kinonfirmar ini kan sarong US official sa dakulang pagbabago sa polisiya kan Estados Unidos. Nagkaparang bulan, pigahagad ni Ukraine President Volodymyr Zelensky ang Amerika para mahali na ang restriction sa paggamit ninda kan missile na pigapod na Army Tactical Missile System na magtutugot sa Kiev na atakiyo na ang nasa luwas kan sendang Linderos o laog kan Russia. Ang nasabing long-range missile kayang umabot nin sagkod sa 300 kilometros o 186 milyas. Sigun man sa ipinangaranan na US official ang pag-aprobar ni Biden sa paggamit kan nasabing missile bilang kasimbagan sa desisyon kan Russia na tugutan ang mga soldados kan North Korea na makipaglaban sa Ukraine. Enotang inireport kan Ukraine na nasa 11,000 na mga soldados kan North Korea nasa Kursk region kan Russia. Baretang sports, padagos ang paggibonin kasaysayan kan Cleveland Cavaliers sa NBA matapos na maibulsa ang ika-15 na magkakasunod na paggana kasuhapon sa laban kontra Charlotte Hornets sa score na 128-114. Ang nasabing team ang solamenteng daipan nadadaog ngunya na season. Dahilan sa paggana kan Cavs, ang ikaapat na team sa istorya kan NBA na nakapagbulsa nin 15-0 sunod ang Houston 15-0, Washington Capitals 15-0 asin ang 24-0 na Golden State Warriors kan 2015 to 2016. Nagibo kan Cavs ang nasabing paggana apisar kan dai pagkawat kan star player na si Donovan Mitchell sa tabang man kan tulong bagitong player na puro guminibo nin double-double. Ultimo sa detalles kang Bareta, ang kabugtakan kan panahon, nasa linya ang Pag-asa. Nakaka-apekto po ang shoreline sa extreme northern Luzon, samantalang easterlies o mainit na doros na halit sa dagat Pasipiko ang nakaka-apekto man sa eastern sections kang Visayas at Mindanao. Hindi man sa Kabikulan, nilalaw man taman na sa maghapon, generally marayan sa tuyang panahon,
Ilagad niya kon man ang tsansan ng mga pulo-pulong pag-uran o pag-ilat, pagduguldo, lalo na sa hapon at sin sa Banggi. Maluya hanggang sa katamtaman na doros na hali sa norteng sirangan ano matian na may banayad hanggang sa katamtaman man na pag-alon kan kadagatan. Ang temperatura nilalauman po 24 hanggang 33 ang taas kang Celsius. Ang sandang nagsirang alas 5:46 po nin aga, masunod pa siya na alas 5:15 nin hapon. Ali po digi sa DOST Pag-asa, Ariel Samudjo. Yan mga tugang nga detalles kan mga barata ngunyan na Martes. Sa pangarakan mga pagriba, Mardila, Angel Mustasa, Jenny Balyaran sa Newsbase, June Napoles sa Lano Technical asin Pag-asa. Kami po ang nagatod kan bareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako ma po si Edwin Peralta nagsasabing salamat po kan sinubag ang tabay. Masunod na si Mr. M. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon, masunod na pagkalipas lang kaini.